amathunzi anabile kunjalo nje sele phansi kwenyawo zethu ngoku ndivumele nje mhlale ngaphambili ndibambe kulaa mtshini kusoqhutyiwe apha Musa kodwa kance kwacaca into kokuba izikhakhamela nezinxiba mxhaka atsho ezikhoyo apha sele zibizwe ngokwezintlu zazo ndinyusele nje imbeko kwikumkani yesizwe kwisilili samarharhabe bese kukhahlelwe ndonqena nje umane ndiniphinda-phinda kodwa imbeko yam ndiyisa kubukhosi nobukumkani beli lizwe. Intetho yam izawuba mfutshane ayinolingana nobude bam kodwa into endinokuyitsho yinto yokokuba ilifa alidliwa liyendlalwa. Indoda ifanele kuba sisandla esisisingatha umcimbi wobuzwe ngendili. Iyo le nto silapha namhlanje. Sibulele Vice Chancellor ngosibizela kobu buhlanti bama-Afrika. Indoda iyalwa kube kanye. Indoda kuphinde ibizelwe ebhomeni yakuphuma. Indoda iphinde ibizelwe ebuhlanti yakugqitha uxelelwe. Indoda ndiyazi ngento ezintathu ibe igqityiwe kweli phakade. Eyesine lingcwabalayo lokuphumla. Vice Chancellor, indoda engakhange abekho umlilo akwenziwa nto apha. Engakhange abekho amanzi akukabikho nto yenziweyo. Lingakabikho igazi akukasetyenzwa ndoda. Indoda nganye mawethu iyasidodela. Akukho ndoda idodelenye. Yile nto xa udibene nengcibi ingumzuzu wokugqibela. Kufuneka indoda iqiniseke into yoba izawuthi ngomlomo wayo ndindoda. Ngelo xesha izawuluza impahla ibizinxibile. Kuzawuthathwa iselfowuni izawuphuma ezimpahleni yakugqiba uphuma ezimpahleni kuba intoni indoda izayokatya ingceke ibe mhlophe kufuneka itshintshe ibala lezinto ibizizwa izolo inikwe impahla ezintsha njengekrwala eliya kwindawo esiya kuyo ebhetele indoda ke leyo. Yoyodwa indoda ethi xa iphuma ebhomeni lizawutshiswa kukhwaza indoda ibenye ithi liyatsha. Ayisaphinde ijonge ngasemva kuleli xesha ijonge emfuleni iyowuhlamba umsebenzi ugqibile. ya ansimani yawuqebela le ayithayima tata xa iphuma apho kuvunya ingoma kasomagwaza isuka kulaa mlambo izawuthanjiswa iqatywe yindoda ehloniphekileyo enamava akuthathwa nawuphi urhengqeba akuthambisela umntana kuba kwakhiwa ntoni indoda. Sizawuthetha ngaloo nto sizawuhlala phantsi singathanga sithathe ixesha lide. Indoda ngumbumbi okanye ngababumbi boxolo. Indoda instill values cultures and traditions zamakhaya. Indoda iba nomxholo nenyaniso. Yile nto ndiye ndithi xa ndi-advise amadoda ahleli ngolu hlobo ndithi never destroy someone with lies whilst yours can be destroyed with truth. Ungabo hamba uyovika isidima somnye umntu uyindoda kanti esakho sinogqitywa ngomzuzu omnye. Indoda izenza ezo zinto. Indoda eqotho yintsika kwisizwe sakho kwayo. Akufunekanga ilizwe libulaleke ngolu hlobo amadoda ekhona. Yiyo le nto kuzawufuneka xa siphuma apha sihambe siyowutyalwa njengabantu abaphethe amafa ezandleni, njengamadoda aqatywayo kwathetha kwadula iinkozo zomgquba. This must go and multiply outside. Senzawugqiba. Inkwenkwe ekhule ngengqeqesho kuyise nonina kumakhaya nokuhlala iwela lula kweli zibuko lokuya ebudodeni. Indoda nganye senditshilo
iyazitsholo ngokunokwayo ukuba ndiyindoda. Sisifungo senza kube kanye ebomini bakho, kuthiwa yi-mountain oath. Ngofika kuloo ndawo uziqonda into okokuba ikhaya lam nesibonda zawumiswa ndim iintsika, zawuphakanyiswa ndim iidyoke namatyathanga, kuba ubunzima bekhaya esizalwa kuwo bubhala emadodeni afana nala alapha phambi kwam namhlanje. Yiyo le nto ithathwe ibhekiswe kwi-area eyiseclusion, iyohlaliswa yodwa endlini ozothi xa ufika kuyo uguqe xa uzawungena. Kuba kulapho kwezantlungu apho kufuneka wazi uba indoda nganye apha kuye emagxeni ayithwelanga into ezilula kuphela. Kulapho indoda kufuneka ihambe ngenyawo izawukwazi ukuva ubunzima beli lizwe, inyathele nezinto ezihlabayo, kuba apha ebomini bendoda not everything is better and not everything is appetizing. Ukhuyiluze nje okomzuzwana into obutya into esimnandi, kuba kwakhiwa ntoni? Indoda. Xa ndisithi ngumphuthumo woxolo ndithetha ukuthi ithi indoda seyiyukwa ngumfazi wayo, uyiva indoda inguquleka ivali itsho kabuhlungu, kodwa iphakamisa intonga igweba umzi wayo, uyibone iphuma phandle iyobethwa ngumoya, because we respect the authority of being a man. Indoda inento eyincamayo, indoda iyancama enye into xa ifuna enye into. Sekuthethiwa apha kwagqitywa, indoda ayityi naphi, indoda ihambe isoyama ingatyi nantoni, indoda iyakhetha. Ndinesizathu apho siya khona. Indoda ayithathi into engayinikwanga. Sesixakene nje evisini abantu abafuna iziqhelo, yinto yoba zithi into zibekiwe bafuna uzithatha singakaxeli uba zezobani. Indoda iyalinda sekubekwa isifuba senkomo phambi kwayo, uba ngaba lo mtshakazi bezisile zinto akatsho uba mawutyiwe, amadoda afake izandla zayo ezipokoteni aqhube nencoko, kuba indoda ayithathi into engayinikwanga. Namhlanje sesixakene nje nabantu abasebenza ngokungathembeki nongabinantembeko kwinkonzo abayithunyweyo bengamadoda. Amadoda adume ngobusela, ngobuqhinga, ngobutshinga. Amadoda awaqhubi ngolo hlobo. This society will only change when men can stand up and say, ixesha esilinikweyo is to do good during our lifetime. Nango kamadoda esithetha ngawo. Indoda ayithethi yonke into. Fika indoda ithe bhakade elwimini. Ukuthiwa ayihlebi ibuya ngolala. Indoda ayihlebi mani iyancokola. Uyive ifundisa abantwana bayo ngeziduko, ngezithethe namasiko. Indoda emagxeni ayo ithwele isidima somzi wayo. Indoda yintlaba iphethe umkhonto, ithi yawufika phambi kwentlanti zakokwayo icamagushe kushukuma amadambo. Indoda ithetha kusimama umntana endlini ebengaphilanga ugqithe ngekho. Indoda ngumuntu onosizi novelwano. Bathi abantwana bezelwe zintombi zeli khaya bengendanga, bakufika kweli khaya bayazi into yoba bakhona ootata, bakhona omalume, akhona amadoda. Beva abantwana besabiwa, besabelwa amadoda akhoyo kweli khaya, babakhulise, because there is no street children and street parent. That is what we are as men. Uthi uzufundise naba abantwana bakadadewenu, umbona umntana enekhaya. Kukho into esingaziqhelanga visi endicinga uba kwakule program nale office, umntu umvekhwaza, hayi umalume awukwazi ngokweyam indlela endikhuliswe ngayo. Xa ukhuliswe kweli khaya ngumntana waphi? Walapha. Xa ungumntana entombi yalapha engakhange iyonyathela nkundla yamzi, ungumntana waphi? Walapha. Amasiko akho ajongene naphi? Nalapha. Ayilohlaza uzala intombi engendanga, unyanzelekanga kwendiwo. Khona namadoda angazekiyo. That is the gender. Abo bantwana mabafumane comfort, bangareyitshwa ngabantu ekuthiwa ngoo-uncle. That's your sister, that's your brother. This is what we need to correct in our families. Indoda ibilommenemene, qhayise ngokutshinga, qhayise ngamaqhinga. Thetha into ibenye indoda ngexesha, iyaqiqa xa izawuthetha. Uyishiyile apha indoda, sithetha le ngoku.
uyajikela ngapha seyithethe ezinye iindaba kuba kaloku